Tá an agriocht chlár na scolann na Ghlasa ag tuairt dúshlán de scolann na tíre an tseachtain seo an téir las má dá scola éasrú agus foghlaim faoi na bealaí féidir le caighdeán an aeir a fheabhsú chomh. Mar chuid den achtas seo seachtain an Aer Glan, tá daltaí Ghaelscoil Phort Laoise i mbun gníomhaíochtaí chun caighdeán an aeir a isrú ina scoil. Tá míad ag déanamh an rothaíocht chun leidú na méid carna atá na bóthar timpeall Phort Laoise. In dhé cuaig mise agus daoine eile rang sé, amach ar an carcló suibhte le bhaile, chun fécinnt ar na glúisteán agus na bus a bheith ag réamhcosach. Bhí cúpla cín ann ach bhí long cín múachta. Bhí mar ag caim faoi cén sais air atá timpeall na scoile agus timpeall an domhan agus níl sé go maith ag cúpla áit áirithe. Tá an umracha carbón san atmosfér agus ní mór an dún na íslú agus táimid ag eolaim chuna sa rothaíocht dhéanamh go sa bhálta. Chhlaach na daltaí páirt ag geardlinn rothaíochta agus iad ag foghlaim faoi bhóna iompar malartacha nach gcuireann le trúlú an air. Tá chlár na scolann na Ghlasa ag éirí ar chailtí bunscolann na tíre a bheith inam leachtarí an tseachtain seo agus imscrúdú a dhéanamh ar a bhfuil san air timpeall orthu. Áine Humphreys, Nuacht Cúla4, Phort Laoise.